Umututsi niho kari. Oho. J Prince on the beat. We muturusi gute wewe? Reka natotoye ntiwanyishura no kwinyishura, mbese nari nzi yuko uri no ngaha. Mbyutse ubu nyene rero muhungu, hirya ejo naraye muri yoga. Oya sha. Ibyo byangize turi. Safi. Reka bitiro biracari. Reka sha, mbyutse ubu nyene. Umva nimvire basha aha hantu bihava bingana binganyize, reka nje kwa mutusi twe turatera inkuru. Vipi none wewe? Je ni sawa. Je nari maze iminsi ibona ibintu vya limitation, muga limitere ije atariyo. Amarezo. Igihe cyose ni usanga byose ari urgence gusa, urgence gusa, urgence. Je ndibaza ibi bintu. Yahomvye imitero. Gusa nyene je nuko nyene da Tanzania mengo iri kure, nuko igurije murongo sha wa Tanzania. Hari uwundi wasohotse nyakwi. Ya. Bo we ruku. Hari uwundi wasohotse uduza senkeje, wanditse ko senkeje. Oya sha. Iye limitere nayo. Uzi n'ikindi rero? Kubera amarezo nyene. Hari amakuru mashasha nari nakunze. Kandi uba mumeyenda nayo ejo ngiye ngo naje. Muzaniye amakuru mashasha. Amakuru aya. Uribuka cya gihe hamwe twahurira ino oye kuri ca ya bombo? Kuri kwa rundi bagira ngo. Evyo rupompero. Sawa. Nakubwiye ati burya rero je ndafise umudada, mugabo jewe arasuzugura, aragaya. Kubi. Mugabo wazi yuko twacuma nari maze kumuhondora kabiri. Wari umaze umuhondo. Namutuye. Nacyo niyo gahunda na ja. Mugabo hari ikintu kimwe utazi rero, igihe cyose yamambwira yuko ndi fo. Uri faible. Ndi fake, mugabo. Uzi n'amakuru? Eh. We nuko akubwira kuri faible. Je nanje ndamusabye ntiyemera, gusa yambwiye ati umunsi umwe nzogutamwo. Umviriza rero, ndakubwire ikintu kinzana. Urabona kuwa gatandatu narakamashuye. Kasongo ye. Narakamashuye hamwe kamwe atishyura nukuri, je nukuri ndakwingiza, nukuri dupfume basi. We nawe. Gabanya We nawe apeti. urandenze naje. Ati rero byageze gute? Hari umuntu yamvugiye mu gutwi, uwo mutipe namuhaye ivyeri 5 hehe. Kuvugira gute nawe ubwira nyakwi? Umviriza reka. Bwira nacyo kina karase. Umviriza reka, ukaba ushaka umugabo atakugaya. Yaza. Urabona rero bwana yambwiye ati gusa chéri umunsi nzogupasiya ukazodekona nzoca nitaye, ambwiye ati umenye kumara isegonda nk'inkoko. Oya, je wibaze ubu nyakaye nihenze nkagafata, ndiko ndahondora nkahondagura nkegereza, nkahondora nkahondagura nkegereza, nkakuta nkahondagura. Yego, mbwira uwo muntu yakuvugiye mu matwi. Ni binini bitaranga imbiri. Ibidonge muri make. Ye, ni bidonge bitaranga imbiri. Ivyo bidonge rero imizi urabizi? Mpora ndabyumva gusa navyo ndabona. Yo bijya rero, bijya urabona, mugabo bisa mwahanye mape neza. Sawa. Ukavuga kuvuga nyine ati neza uwo mudada kuko araje kandi yavyemeye, apatari ivyo uja kurondererako, apatari ivyo uja guhiga ufise ifu. None bikora gute? Mbwira. Ivyo binini ni ukuvuga kera jewe n'umufarumasi yabimpaye, arabimpaye arambwira ati ibiye ku bantu bafise abasoda bake bo mu mubiri, usanga rero hariyo abasiti mu mubiri, ubahaye bino oye ewana urigotora. Ngo nihinge ndabifate, narahondoye we. Karabaye, ndamwishe. Ni kuvuga n'iyi saha message umunota utarutse chéri bite, umusegonda utarutse chéri I love you. Kubera wakanonosora agashira. Wewe famba kunda kuva mu 1m80, ni kuvuga je nakoresheje 1m95.5. 5 do s'il vous plaît. Wewe rero nubu. Cyangwa wowe nta telefone ufise ngaha? Ndayifise. Ndashyize kuri cyari gikirizo. Ehe. Ndakarondera. Kamaze wumve koko, mugabo bisaba ubanze umubaze neza kwaza. Ngomba cyenda mubaze neza. Ubanze umubwize ukuri ati je nukwishaka guhondora. Ndamusange mbwira. Kamubwiye uko hameze neza, ntapfa atinya ko benshi batinya abavyeyi. Kandi siho bari bagiye, kandi umuntu musi ndamwereka ndamurondera. Bazizi ku mutwe nomero ziwe? Ku mutwe nari sinzi umuceri wawe. Gira. Kandi amutelefoni. Numvise impaka ntondoye njagaje, nubavyita kujagaje. Kucagaca ubuhonde. Kasongo. Ongeza niho. Esinongije. Yeye mobali na nga. Sonye kirasona. Kasongo mbona. Uranyarutsa aya mayinite makeya. Halo chéri, ni sawa? God have mercy upon us. Chéri, uri muhira? Ubwo chéri, nashaka uze muhira icyo ndakubaza. Uraje? Sawa, uca unyaruka ubu nyene. Gusa chéri, uyu munsi nashaka guhondora. Oh, yo, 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 yo. Kasongo. Yeah? Yeye mobali na nga. Nyaruka, cinyaruka, cinyaruka. Kasongo. Sakwi kiraciye. Yumviza rero, ndakubwira kandi. Kiraciye. Urazi yuko uri umugenzi nemera. Nari nakuzaniye, nari nzi yuko nawe ufise abasirikare bake mu mubiri. Wari waje ukaza. Ehe. Ingeze kuzana amazi. Zana amazi, wazana amazi, ndakwereka ingene bimera. Manzi umbwire ukuntu gakora kugira amenye. Ehe, ndakwereka rero. Wowe ni kuvuga abana kwaje abahehe Abajya ku isoko. Yo, aho urumva. Ni mwe hafi, ni hafi na. Ni ukuvuga gatanga gukora aheze iminota 30. Sawa. Ndazi hajya yaye nawe abakobwa bizimonga, urumva ko agomba banze yisige. Biza guhurirana. Biza guhurirana iminota 30 rero cyatanga gukora. Ingeze n'amazi. Ye, genda yo kirakumwe mama yawe, reka ndaguhe kizokumena amaso sha. Nyakwi ndayazanye. Umviza rero, ushaka gukubita akago, ni ukuvuga iki gikora bakimanyuramo kubiri, muga ntugomba guhana injatsi cumira cose. Hamwe nkora nk'amasaha 8. 9. Muga uzoncorera mu mazi amahera agatange kugira ngo banyereke ino nzira. Ehe, aho genda were. Bace ndakamira gusa uca utaha. Nta kibazo. Kasongo. Dukuri hatazi. Oya nyakwi, uruca nja kurukuta. Sha, reka je nizi. Akame gatanguye kwagara mu nda nyene, numva umenga sinzi ukuntu kameze. We, ariko kabyura imbwa. Imbwa? Kurya kwikinga ryaraye ubashizemwo amazi, imbwa zica zihagarara. Oya, kuba higarutse yo wumva ko cyashitse neza ahari mu kanya murinda rero acaza wowe ahubwo kugira ngo ntave anambona. Umviriza, inyuma y'amasaha nkangahe, nk'atandatu, uze guca ugaruka. Wumva icegeranyo sha, wowe rero. Wowe genda no kuno munsi. Weramba. Mbebasha ndazi ngaha niho, ariko ya telefonye ntigenda, dore numva. Wa chéri. God have. Kasongo yeye mobali na nga. Kasongo mbona wewe songa libala ubu. Twicare, twicare. Kasongo yeye mbona wewe. Kimeze neza, ndashima. Ndagukumbuka mana. Nkaje nawe ndagukumbuye, naho nzi ko indwi yari iheze tutabona. Ndanyambya kane kabiri basi chéri. Oya, tega. Manzi umbwire bishasha imbere ya vyose. Nta bishasha mfise, nuko ntiyumva neza kubera nawe maze iminsi tutabona. Yari ntabwo kurakara, wagomba undakaze. Kubera? Wavuze ngo ntumva neza, basi byose nta ndabivamo. Noneho utanandondera. Sinakurondera, iki kibazo ni limitere. Noneho undondera ushaka ibyo ushaka gusa. Jewe nawe kwe nta bintu byaha, nta bintu ushaka. Nawe mbwira rero. Je ndazi ntawe waje witeguye, ndazi. Icyenda je niteguye. Basi uno munsi ndazi ni irya mbere, ndazi. Muryango. Basi ibyo tugomba Gusa turayaba. Ndakubwire, tutarinjira muri chambre, si ngomba ibintu by'ubuhimbiri uko imisegonda 2 nk'inkoko sinkeneye. Chérie, we tugende, ntugire ikibazo. Ndibaza nakubwiye uwo nasize nkuye muri ibi ibihimba by'umubiri. Nakubwiye ko ari uwo nabirokoye. Oya, aje chérie. kunkinirako. Chérie, tugende, nta kibazo, sibyo? Sawa. Tugende. Nese ko bantelefone muhira? Ya? Ko bantelefone kandi mama. Itaba none uviri. Oui. Yo? Habaye iki none? Bisaba nzi ubu nyene nzi. Kasongo yeye. Namwe kwaye muranyonone none ico kintu kibaye ubu nyene ntimwokimbwira mpaka ninde kuza. Mobali nanga. Ah, namwe murashisha kweri, basi hingenze ndaje ubu nyene ndaje. Kasongo mbona. Chérie, ngo ni ikibazo kibaye bisaba ngende. Wewe. Ndagenda garutse, chérie, nukuri. Ntebe. Oya, sintera, ndagarutse. Je nguma ndakurindira. Ndindira aho nyene, chérie, ndaje. Songa libala oh yeye. Nje kurembwira aho basha je kumujega wowe kumbe haruguru. Kasongo yeye mobali Niko yativye. nanga kasongo mbona wewe songa libala oh yeye. Wewe muturutsi. Mugabo gushurashura. Wewe muturutsi, niye basi yawe nibiki ibintu birasa nabi wera yosize ingamba ziraheza yase kuza ko navuye ngaha mwemeranije vyagenze gute mbite iboko vyaje kugumiza hiri kugira nibiki. Jesus. Wambwawe. Je ndimbwa nibiki none wewe wakoze uriyibagira none none nibiki habaye? Va mu matwi. Uza kumenda gusa. Ngire iki? So Nagize iki? So wamenze kugende kubibi dogi ni kwaje kwagafu. Ne aha amakari ntigeze aza. Ubu ni ama isaha ni gomihere ni kwaje kwagafu. Hapo tugende nyene. Tuje. None si wowe wamenze. Tugenda kuvumbuze wewe. Ugira iki? None si wowe wamenze. None jewe urafise aho uhondora jewe? None zana ndaguhondora hariho hose, none si wowe wamenze. Yo. Wagiye kwimenda wa mkawe. Ehe, mvako wa satani we, toka mushenzi ohe. Allah. Allah.